Bwm, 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 bwm. Dwi'n byw efo mam. Just fi a mam. Just mam a fi. Mae mam a fi yn chwarae gêm. Mae mam yn ticlo fi. Mae mam yn cario fi. Mae mam yn ei fi chwerthin. A mae mam a fi yn chwarae gêm. A mae mam... Mae mam yn ei fi'n dizzy. Mae mam yn ei fi'n dizzy. Mae mam yn ei fi'n dizzy. Nes dwi wedi blino. Nes dwi wedi blino. Dwi wedi blino. A bob nos, mae mam yn cario fi i'r gwely, a bob nos cyn dau nos da, mae mam yn sôn am y sêr. A bod lot ohonyn nhw. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20! Lot! A mae mam yn sôn bod bob un seren yn... Yn unigryw. Unigryw? Unigryw fel ti. Fel fi? Fel ti. Nos da, Alun. Nos da, mam. Bore wedyn, deffro. Deffro? Chwarae, chwarae beth? Chwarae gêm? Tickle fi. Oce. Come on, ticklo fi. Ah, come on. Okay. Cario. Cario. Yn iawn. Okay. Whoosh. Mae mam yn chwarae'r gêm yn wahanol heddiw. Dydy hi ddim yn ticlo fi. Dydy hi ddim yn cario fi. Dydy hi ddim yn ei fi chwerthin. A dydy hi ddim yn ei fi'n dizzy. Mae mam di blino. Mae mam di blino. Mae di blino. Yn sydyn, dwi'n byw efo Dad. Just fi a Dad. Just Dad a fi. Helo. Haia. Iawn? Iawn. Mae Dad yn gwneud pethau chydig bach yn wahanol i Mam. Dad, gawn ni, gawn ni chwarae'r gêm, y gêm o'n i'n arfer chwarae efo... Iawn, wedyn. Wedyn, Eldan. Okay. Na, digon, Eldan. Ti'n boring. Bod. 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 Eldan, ti allan? Oce. Gawn ni chwarae'r gêm. Y gêm yma am y chwarae. Ti allan? Ti dyma? Un, Un. dau, Dau. tri, Tri be? go! O, o, na, na, Dad, Ti! Dad, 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 dwi'n licio, Dad, Ti ddim fi! Dwi'n licio rhedeg. Dad, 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 dwi'n licio rhedeg. Dwi'n gallu rhedeg. Dwi'n eisiau rhedeg. O, Dad, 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 mae'n dechrau bwrw. O, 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 Dad, mae'n bwrw. Dad. Wel, ti oedd eisiau chwarae? Wel, dim y gêm y stupid yma. Dwi'n mynd i'r tŷ. Mae Dad yn neud pethau chydig bach yn wahanol i Mam. Mae'n cario fi'r gwely ond yn wahanol. Ac un noson, cyn deud nos da, mae Dad yn deud rhywbeth. Mae byd yn fwy na dy stafell wely. Mae'r byd yn fwy na'r ystafell wely. Mae byd yn fwy na dy stafell wely. Nos da, Eldan. Nos da, Dad. Bora wedyn, deffro. Deffro yn gynnar. Deffro yn rili, rili cynnar. Os dydy Dad ddim am chwarae'r gêm, y gêm o'n arfer chwarae efo... Dwi am chwarae ben fy hun. Twnnel. Twnnel. Twnnel hir. Oh, twnnel really hir. Twnnel really hir. Mewn i'r twnnel. Mewn i'r twnnel. O, twnnel bach. Twnnel cul. O, twnnel really hir. Twnnel bach. Twnnel cul. O, twnnel really hir. O, twnnel bach. Twnnel cul. Twnnel hir. Twnnel hir. Twnnel bach. Twnnel cul. Twnnel hir. Twnnel bach. Twnnel cul. Dwi'n gweld gwyrdd. Dwi'n clywed adar. Dwi'n teimlo'n gynnas. Helo! Helo! Juhu! Helo? I'm meditating. Oh, I'm Elgan. No, I'm meditating. Meditating? Be di meditating? Meditating is when you listen to yourself, when you look inside yourself. Eh? It's like sleeping and flying all at the same time. Ti'n methu neud hynna? I do it all the time. Pam? I've been on many adventures. Adventures where I've had to learn, had to change, had to let go. Let go? Gadael mynd o be? It's not easy, but after every adventure, big or small, I sleep and I fly. I meditate. I listen. It's very relaxing. Wel, dwi isio relaxio. Oh, now I feel all foxy. Foxy? That's me. Ti'n weird. Be di hwnna? Well, that's my rain stick. I made it. Rain stick. Yes. See, with every adventure, I collect a stone. And every stone goes into the stick. And when I'm feeling sad or a little bit bored, I just listen. Give it a go. Mae'n swnio'n boring. It's not boring. Yndi, yndi, mae'n swnio'n boring. Mae'n ma, ma swnio'n boring fel Dad. Mae Dad, Dad ddim yn chwarae'r gêm, chwarae'r gêm o'n i'n arfer chwarae efo. Well, have you you try playing another game. Ond mae dad yn licio sports. Well, sports can be great. You should try playing sports. Dwi'm yn licio sports. Okay. Okay. You. You need to go on an adventure. An adventure beyond your bedroom. Nath dad ddeud rhywbeth. An adventure to find a new game. Gêm newydd? O, dwi'm yn siŵr. You're ready. Trust me. Trust yourself. Okay. Now, first of all, have you heard about Sobel? Sobol? Na. Okay. Okay. You need to go and play with Sobel. Sobol? Okay, ond pwy ydy Sobol? Sobel's my great friend. They don't like to meditate, to relax, or to play sports, very much like yourself. So it will ease you in. But Sobel did find a new game. You need to go and play with Sobel. O, sut dwi'n dod o hyd i Sobol? You'll have to fly. Fflio? Yes, come here. Now you must run Rhedeg. just a little bit. Okay. You have to run fast enough so you can take off and shazoo! You'll fly. Now remember, sometimes we get lost and it's okay. And sometimes we get lost and it's not okay. And if that happens to you on this adventure, just listen to yourself. Look inside yourself and you'll find what you need. Oh, and call out for Sobel on your way. Diolch, Foxy. Rhedeg. Sobol! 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 Dwi'm yn gwybod sut ti'n edrych, na lle ti'n byw, ond mae Foxy, Foxy sy'n licio meditatio, licio gwrando, a licio gadael fynd, yn dweud fod chdi helpu fi. Helpu fi ddod o hyd i'r gêm newydd. Sobol! Dwi'n gweld lliwiau. Dwi'n clywed pobl. A dwi'n teimlo fel mod i mewn... fel mod i'n gynnas ac yn oer. Oh, helo! Haia. Haia, dwi'n chwilio am Sobol. Ooh la la la. Dwi'n chwilio am Sobol. Ooh la la la. Ai ti yw Sobol? Ooh la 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 la. Oh, cool! Ooh la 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 la. Oh, cool. Haia Sobol. Dwi'n trio dod o hyd i gêm newydd mynd yn ôl adra at dad, a nath rhywun o'r enw Foxy. Ooh la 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 la. Ie, ie, Foxy. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Gwych, ie, nath Foxy dweud bydde ti yn gallu helpu fi dod o hyd i gêm newydd. Ooh la la la. Ai hwn ydy'r gêm newydd. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Gwych, oce. Gael ni go. Fel hyn. Ooh la la la. Ooh la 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 la. Ond, gad i fi drio eto. Ooh la la la. Ooh la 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 la. Oce, gad i fi drio unwaith eto. Ooh la la. rhywbeth gwahanol, fel meddwl yn agored, a, a fel meddwl efo meddwl fi. Ooh la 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 la. Ok, cool. Ooh la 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 la. Ond sut? Na, na, na. Na. Ar dy draed. Ar dy draed. Sut? Na, na, dim ista. Dim ista. Ar dy draed. Ar dy draed. Sut mae Elgan yn meddwl efo meddwl fi? Sut mae Elgan yn meddwl, meddwl allan o'r box? Elgan yn... Ah, ah, stuck in a box. Ah, ah, stuck in a box. Ia. Ooh la la. Ooh la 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 la. Lucas. Ooh la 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 la. Lucas? Ooh la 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 la. Pwy di Lucas? Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Ond sut dwi'n dod o hyd i Lucas? Ooh la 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 la. Eh? Ooh la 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 la. Ooh la la. Ooh la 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 la. Fel hyn. Ooh la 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 la. Diolch, Sobol. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Oh, Lucas! Lucas! Oh, Lucas! Wel, dwi'n gwybod sut ti'n edrych, a dwi'n gwybod lle ti'n byw. O, Lucas! Oh, Lucas! Oh, Lucas! Mae Sobol yn dweud wedi helpu fi. Helpu fi yn hyd i gêm newydd. Lucas! Ah. Dwi'n clywed beeps. Dwi'n gweld pixels. Dwi'n teimlo fel mod i mewn box enfawr. Lucas? Helo? Lucas? Dwi'n chwilio am Lucas. Dos ar goll. Ar goll? Mae bod ar goll yn wych. Un o fy hoff bethau i wneud. Ia, ond mi ydw i ar goll? Hyfryd. Dwi'n hapus iawn i ti. Ia, ond dwi ar goll achos dwi'n trio dod o hyd i gêm newydd i mynd yn ôl adra at Dad. Dwi'n gweld. A nath Sobol. Nath Sobol dweud, bydde ti'n gallu helpu fi ddod o hyd i'r gêm na? Yr ffordd orau i ddod o hyd i rhywbeth newydd yw i fynd ar goll. O ia, ond mi ydw i ar goll. Gwych. Ond dwi angen y gêm ma. Dwi angen y gêm ma i fynd yn ôl adra at Dad. Ble mae adra? Yng Nghymru. Bydd rhaid i ti fod yn fwy penodol. Oce. Yng Nghymru. Yng Nghymru, yn Gogledd Gorllewin Cymru, yn Bwllheli. A dwi'n byw efo Dad. Just fi a Dad. Oedd o arfer bod just fi a Mam. Ond rwan just fi a Dad. A da ni'n byw mewn tŷ sy'n agos i lan y môr. A weithiau mae tywod yn chwythu ac yn gorchuddio ffenast nes da ni methu gweld. A hefyd, mae gennym ni cat flop bach, ond dim cath, sy'n bach o weird. A hefyd mae wastad yn bwrw yna. Mae hwnna'n benodol iawn. Ydy? Mae rhaid gadael fynd. Eh? Dilyn. Dilyn? Pam? Mae rhaid gadael fynd. Ond dwi just isio chwilio am y gêm, dwi just isio gallu chwarae eto. Gad fynd o pethau ti ddim yn eu hoffi. Y pethau dwi ddim yn eu hoffi? Cywir, a gad fynd. Ia, ond fel be? Dim ond ti sy'n gwybod. Gwranda i dy hun. Oce. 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 Dwi ddim yn licio sports. Na. Dwi, Dwi ddim yn hoffi mediteitio. Na. O, dwi ddim yn hoffi... Dwi ddim yn hoffi glaw, nadw. A dwi ddim yn hoffi... Dwi ddim yn hoffi chwarae ar ben fy hun rhy hir. A dwi ddim yn hoffi... Dwi ddim yn hoffi teimlo yn flin, a'n dryslyd, a'n drist. Sêr! Sêr! Dwi'n gweld sêr! Dwi'n clywed sêr! Dwi'n teimlo'r sêr! Helo! Pwy wyt ti? Tywysoges Seren. Be di hwnna? Seren. Seren? A mae pob un yn unigryw. Fel fi. Fel ti. Lle ti'n mynd? Dwi'n teithio drwy amser a gofod, yn chwilio am y twll du. O, o dwi'n chwilio, dwi'n chwilio am gêm newydd i fynd yn ôl adra at dad. A, ond mae'n rili, rili anodd dod o hyd i'r gêm na. Mae o yna. Lle? Achos, achos dwi'n teimlo bod fi'n rili, rili agos, ond mor, mor bell, a mor, mor, mor ar goll. Dwi jyst eisiau mynd adra. Dwi'n methu adra. Ble rwyt ti'n byw? Yng Nghymru, yn Gogledd Gorllewin Cymru, yn Bwllheli, a dwi'n byw efo dad. Just fi a dad. Oedd arfer bod just fi a mam, ond rwan just fi a dad, a da ni'n byw mewn tŷ sy'n sy agos i lan y môr. Mae'n hawdd mynd adra. Ydy o? Mae'n debyg bod ti'n methu rhywbeth arall. Dwi'n methu'r gêm o'n i'n arfer chwarae fy mam. Dydy dad ddim yn deall y gêm yna, a dwi jyst eisiau chwarae eto. Mae'n rhaid bod hynny'n anodd. Sori i glywed. Dwi'n cofio chwarae gêm efo mam. Adawodd hi lythyr i mi. Hoffet ti ei darllen? Da ni gyd yn creu ein gêm ein hunain drwy'r amser. Da ni gyd yng nghanol ein bydysawd ein hunan. Felly, pan mae newid yn y byd sydd o'n gwmpas sy'n gyffrous neu weithiau'n anodd, mae pob nano eiliad yn gyfle i ni chwarae ar ail-greu ein bydysawd. A mi fedrwn ni wneud y gêm da ni'n ei chwarae yn un hapusach a hapusach. Caru ti wastad, mam. Cofia'r sêr. Mae'n swnio'n lyfli. Mi oedd hi. Bydd hi wastad efo fi. Mae'n iawn i deimlo'n flin, a'n ddryslyd, a'n drist. Ac mae'n iawn i adael fynd. Creu. Creu! Dim chwilio, creu. Meddwl, efo meddwl fi, a just creu gêm newydd. Diolch, Seren. Dwi'n barod i fynd adra. Dydy hwn ddim yn hwyl fawr. Dwi'n dod gyda ti. I Bwllheli. Ti wastad yn cario atgofion ti'n ei greu, pobl ti'n ei gyfarfod a gemau chwarae ti'n ei chwarae. Wel, gweld ti o gwmpas. Gweld ti'n bob man. Diolch, Seren. Trwy'r bydysawd, trwy'r sêr, am adra. Lucas! Lucas, fi newydd gyfarfod tywysog y seren. I'm getting lythyr, really hyfryd gen i mam. Snowball! Snowball! Fi newydd gyfarfod Lucas, a fi'n meddwl, fi'n meddwl bod e'n meddwl efo meddwl fi. Lucas! Foxy! Foxy! Meddwl mae gen i gêm newydd. Foxy! Mae di stopio bwrw. Mae di stopio bwrw. Dad! Dad! Mae, mae di stopio bwrw. Elgan. O, Dad! Dad, ti eisiau mynd i chwarae gêm? Creu gêm. Tu allan. Tu allan? Tu allan. Un. Un. Dau. Tri. Pedwar. Pump. Chwech. Saith. Wyth. Dechrau eto. Un. Dau. Pedwar. Pump. Twnnel. Mewn i'r twnnel, Dad. Twnnel bach. Twnnel really bach. Mewn i'r twnnel. Twnnel bach. Twnnel really bach. Twnnel bach. Twnnel really bach. Twnnel cul. Twnnel bach. That was dizzy. Mae Dad a fi yn chwarae gêm ni. Y Dad yn ticlo fi, mae Dad yn ei fi chwerthin, mae Dad yn caru fi. A mae Dad yn ei fi'n dizzy. A Dad yn ei fi'n dizzy. Nes Gan sêr. Nath mam... Nath mam erioed sôn wrthyt ti am y sêr? Bod lot ohonyn nhw, loads, a, a bod bob un yn, yn unigryw. Unigryw? Ie, yeah, unigryw. Fel ti, Eldar. Fel ti. Mae'r byd yn fwy na fy stafell wely, Dad. Nos da. Nos da, Dad.